Enggak. Enggak mungkin Abi baikan sama Kinanti. Abi pasti marah banget sama Kinanti. Abi pasti ngerasa dihianatin. Enggak mungkin Abi maafin dia. Halo, Amanda? Halo David. Kenapa kamu telepon tengah malam kayak gini? Ada masalah? Enggak kok, nggak ada masalah apa-apa. Aku ganggu kamu nggak? Atau kamu masih di acara Tuan Muda? Enggak kok. Ini aku mau jalan pulang. Jalan pulang? Jam segini kamu baru pulang? Pasti acaranya sukses banget ya? Ya, gimana ya? Kalau dibilang sih sukses juga, tapi cuma ada sedikit insiden. Apa? Insiden? Insiden apa? Tuan Muda berantem sama Bu Kinan? Iya, tadi sempat salah paham gitu. Tapi sekarang mereka udah baikan kok. Tahu nggak, Amanda? Aku nggak nyangka loh. Tuan Muda ternyata romantis dan baik banget. Ini baru kali aku lihat dia itu berbeda gitu. Kayaknya dia udah cinta mati sama Ibu Kinanti. Aku senang banget lihat mereka bersama lagi. Manda? Halo? Kamu masih di sana? Manda? Kenapa sih, Bi? Kenapa kamu harus maafin Kinanti? Kenapa kamu nggak ninggalin aja perempuan itu? Kenapa? Ini semua nggak adil. Ini semua nggak adil. Tuan Muda. Tadi Tuan Muda habis minum-minum ya? Gara-gara siapa coba? Udah lah, nggak usah dibahas. Tidur kamu. Kenapa? Enggak, tiba-tiba kepala saya sakit. Sini mau saya pijitin. Coba lihat. Mana? Sininya? Pusing. Saya juga. Tuan Muda. Makasih ya. Tadi udah dibuatin acara sebagus itu. Suka nggak? Suka. Suka banget.
Baguslah. Berarti saya nggak sia-sia nge-hire Io yang mahal untuk acara itu. Kok tidur sih? Ngorok lagi. Karina. Karina, ayo buruan. Iya, Mas. Yuk. Mau keluar kayak gini? Mendingan sekarang kamu pakai jaket kamu, pakai masker, terus pakai selendang. Pokoknya ditutupin semua deh. Ya udah deh. Bentar ya. Bu Desi gimana sih? Anda kan IO besar. Kok bisa ada kejadian kayak gitu? Nggak mungkin, Mas. Ini pasti ada kesalahan. Ya jelaslah salah pihak Anda. Gimana mungkin bisa ada foto selain foto Tuan Muda sama istrinya? Mas tenang dulu ya. Saya juga tidak tahu kenapa bisa terjadi masalah seperti ini. Kalau gitu, Mas tunggu di sini. Biar saya panggilkan operator dan waitersnya yang bertugas kemarin. Ayo Mas, kayak gini aja ya. Yaudah yuk. Nggak usah pegang-pegang. Kan kita belum tahu kamu sakit apa. Aku nggak mau ketularan. Apaan sih Mas, ayo. Aduh, yang kayak gitu mah ngapain sih dibawa ke dokter? Bawa aja ke Ustadz, Rukia. Ini pasti si Tante Karina kena azab nih. Iya fix banget, udah mendingan Rukia aja deh, Pak. Tante Karina. Tante Karina hati-hati loh Tante. Tante Karina kan sekarang udah gak cantik lagi, udah jelek. Nanti Papa nyari yang ketiga lagi. Oh my God. Keterlaluan kamu ya. Jadi kamu senang sekarang kalau Tante kayak gini, iya? Tante harusnya ngaca dong. Tante kan yang suka banget ngeliat aku menderita sama Mama karena ulah Tante. Udah, pokoknya ya, Papa mending urusin aja nih istri Papa yang gak seberapa ini yang menjijikan banget ini. Sarah. Oh my God. Sarah! Keterlaluan banget tuh anaknya. Mas, lihat tuh anak kamu. Udah, ayo. Nggak usah nempel-nempel ya. Mas!
tungguin. Aduh, jam berapa nih? Kamu nggak bangunin saya? Ya bisa tadi malam Tuan Muda tidurnya pules banget. Kayak kecapean gitu. Tuan Muda juga pasti nggak inget kan? Semalam Tuan Muda mau ngapain? Emangnya saya ngapain? Kok tidur sih? Pikir aja sendiri. Kamu ini gimana sih? Saya baru bangun tidur, kamu suruh saya mikir. Kalau kamu tahu, kamu bilang ke saya mau ngapain emang semalam. Ayo ngomongin jelas. Saya mau ngapain sih sebenarnya? Kok dia senyum-senyum? Mas, ini masih berantakan sih? Nah, gitu dong, kelihatan mesra. Jadinya Oma bakal punya cicit dong sebentar lagi. Oma, gimana mau punya cicit? Semalam aja Mas Abi. Kinanti, kamu tuh beruntung. Karena adik saya tuh gampang percaya orangnya. Bi, lain kali kamu harus pinter-pinter dong ngawasin istri kamu. Nit, kamu kok ngomongnya seperti itu sih? Bukannya seneng lihat rumah tangga adik kamu bahagia. Harusnya kamu doain dong supaya rumah tangga mereka langgeng. Bukannya provokasi seperti itu. Ya selama Abi mau, ya pasti mereka langgeng. Kak, aku minta jangan ikut campur urusan rumah tangga aku dan juga Kinan. Kakak urusin aja hidup kakak sama Reno yang bener. Udah. Kalian gak usah ribut ya. Sekarang kita sarapan aja yuk. Ayo, Bi. Enggak, Oma. Aku nggak mood sarapan. Kamu udah siapin bekal untuk saya kan? Iya udah Mas. Ya udah kalau gitu aku ambilin dulu ya di dapur. Aku langsung berangkat ya, Oma. Iya. Hati-hati ya, Bi. Keras kepala banget sih jadi adek. Kasih tahu juga. Wah, Bu Marisa, masih pagi udah seger banget. Bu Marisa,
Ibu baik-baik aja kan? Ih, kalau saya sih nggak mau deh serumah sama Madu suami saya. Iya nggak, Bu? Ya. Ya, mau gimana lagi, Bu? Selain saya cuman bisa ikhlas. Lagian sekarang dia itu udah kena karmanya kok. Emangnya Karina kenapa, Bu? Duh, saya mau ngomongnya nggak enak, tapi saya harus kasih tahu juga sih. Karena dia tuh kena sakit kulit yang kayak menular gitu. Saya takut kan ibu-ibu pada kena, jadi saya kasih tahu. Di rumah aja dia diisolasi loh, Bu. Saya aja ngeliatnya ngeri banget, apalagi ibu-ibu. Aduh, Ya ampun, iya banget gitu ya, Bu. Ya merah-merah gitu. Aduh. Ya udah, Bu Marisa hati-hati ya. Iya. Ya udah, Bu, kalau gitu kita permisi ya, Bu. Sekarang jelasin ke saya. Kenapa bisa ada kesalahan di slide foto? Kamu coba sabotase acara Tuan Muda. Saya nggak tahu, Pak. Saya cuma operator di sini. Tugas saya hanya menyalakan flash disk yang udah disediakan. Iya, tapi siapa yang naruh flash disk di situ? Saya juga nggak tahu, Pak, siapa yang naruh. Karena semua materi untuk slide emang udah disediakan di sana, Pak. Mana flash disknya? Ini, Pak. Waktu itu kamu lihat nggak sesuatu yang mencurigakan? Oh, kemarin itu ada, Pak, orang yang mencurigakan. Cowok, badannya besar, terus pakai baju hitam semua gitu deh, Pak, tertutup. Kamu sempat lihat wajahnya? Enggak, Pak. Udah. Bu Desi, terima kasih atas bantuannya. Baik. Saya permisi. Udah, kalian boleh kerja. Baik, Bu. Ini bagian lu ya. Uang ditutup mulut dari Mbak itu. Pak Herman, tolong ya Pak. Saya mau lingkungan kita itu bersih dan berkah. Apalagi perselingkuhan itu bawa sial loh, Pak. Iya, betul, Bu. Ibu-ibu, ini ada apa sih? Pak Herman, penyakit Mbak Karena itu udah jelas karena ajab. Mbak, coba tobat. Itu cuma yang bisa bikin sembuh. Tapi inget ya, tolong jangan bikin sial lingkungan ini. Betul itu, Bu. Bikin malu lingkungan kita aja. Mbak, mendingan Mbak pergi deh dari sini. Daripada nanti Mbak nularin kita semua. Iya, bener tuh. Ibu-ibu, nggak usah ngomong yang aneh-aneh. Ini rumah tangga saya, urusan saya. Ngerti kalian? Pot. Ya, masuk. Permisi Tuan Muda. Gimana, Fit? Ada penjelasan dari pihak IO? Ini Tuan Muda. Saya berhasil ambil flash disk ini dari operator IO. Kata waiter di sana, ada laki-laki mencurigakan yang datang waktu malam anniversary. Mungkin itu Angga yang sengaja masukin foto ke slide Tuan Muda. Nggak, Fit. Saya tahu betul bentuk flash disk yang saya kasih ke pihak IO. Berarti semuanya memang udah direncanakan dari awal. Dan flash disk itu adalah milik orang itu.
rasain kamu Karina. Aku gak akan tinggal diam. Sampai Mas Herman benar-benar jijik sama kamu. Bahkan kamu sendiri udah gak mampu lihat muka kamu sendiri. Rasain kamu.